Asini roha madihamu dohok dame. Nasihat debata amata dohok nasian Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita salhu na akamanginang. Hatani debata nagabe ojahan ni partang yang ata di Bornginon di enek dosian Amos bidu 5 mamuka sian ayat 10 walu saha rodi ayat 27. Tajahama marsik kak soreng. Marjea manasida akana mangapian di ari ni Jehovah tung aha malabamu nasi labamuna siani haholomo do ari ni Jehovah dada hati uron. Daha holo motongon ari ni Jehovah jaladada hati uron hagulapod do dang marsinodang Ainang pe di pelehon hamu tu au akka pelean situtungon do pelean si panganon dang lomorohak kudisi pelean hamolateon sian pinahamuna pamoya pe dang parduli audisi. Jadi margiling-giling masongon aek uhum i jala hati koran songo sunge na soolo marsik. Atong usungom muna ma udung-udung ni raja muna rodi ojahan ni gana-gana amuna tole bitang ni debata muna akan nabinahe muna di hamu. Assalamu hatus tatusi hujahama dihita bahasa Indonesia. Celakalah mereka yang menginginkan hari Tuhan. Apakah gunanya hari Tuhan itu bagimu? Hari itu kegelapan, bukan terang. Seperti seseorang yang lari terhadap singa, seekor beruang mendatangi dia. Dan ketika ia sampai ke rumah, bertopang dengan tangannya ke dinding, seekor ular memagut dia. Bukankah hari Tuhan itu kegelapan dan bukan terang, kelam kabut dan tidak bercahaya? Aku membenci, aku menghinakan perayaanmu, dan aku tidak senang kepada perkumpulan rayamu. Sungguh, apabila kamu mempersembahkan kepadaku korban-korban bakaran dan korban-korban sajianmu, aku tidak suka. Dan korban keselamatanmu berupa ternak yang tambun, aku tidak mau pandang. Jauhkanlah daripadaku keramaian nyanyian-nyanyianmu. Lagu gambusmu tidak mau aku dengar. Tetapi biarlah keadilan bergulung-gulung seperti air dan kebenaran seperti sungai yang selalu mengalir. Apakah kamu mempersembahkan kepadaku korban sembelihan dan korban sajian selama 40 tahun di padang gurun itu, hai kaum Israel? Kamu akan mengangkut sakut rajamu dan kewan, dewa bintangmu, patung-patungmu yang telah kamu buat bagimu itu. Dan aku akan membawa kamu ke dalam pembuangan jauh ke seberang Damsyik. Firman Tuhan yang namanya Allah semesta alam. Demikian pembacaan firman Tuhan. Topik berdasarkan firman yang kita baca tadi, amanginang, Jalalaos odo topik minggu tu hari minggu, masih pauliulian manomu haroroni Tuhani. Saling membangun dalam menantikan Tuhan. Akamanginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus, sonang takas nakit taida, ia terpukta dibuat sian si Amos, sahala panurirang doon na manurirangi di abad pawaluhon sebelum Masehi. Tongomaun ditiki harajaon ni si Jerobeam, jala ada yang luar biasa di dalam kehidupan Israel ketika itu adalah
bangsa Israel itu sudah makmur akamanginang. Sebelumnya nasida tongon dijajah Asyur do alai alanung ngalamu lemah kekuatan di Asyuron, kesempatan untuk semakin menguatkan diri di bangsa Israel terbuka lebar. Jala memang bangsa Israel sangat-sangat makmur do. Secara ekonomi mereka kuat, secara politik mereka kuat, secara pertahanan juga mereka kuat. Semuanya mereka kuat. Benar-benar makmur. Maju do nasida di segala aspek di tengah-tengah di bangsoi. Alai adong natong maju di nasida naso apala denggan ahamai maju dotong hajahaton, maju dotong ketidakadilan, maju dotong akka tindakan-tindakan amoral, maju dotong akka penindasan-penindasan, maju dotong akka lan naso di halamoho debata. Alai nang pemajui tong do maju per mingguan nasida, tong do maju per sebau nasida, pelean nasida di pasahat dakkia tading, hari raya nasida dakkia tading, semuanya maju akamanginang. Ini yang luar biasa. Alani ido gabe adong masa ada topik yang sangat hangat ketika itu. Bangsa Israel menantikan satu yang dinamakan hari Tuhan. Hari ini Jehovah. Saya dihirim nasida do haroroni hari ini Tuhani. Bahasa dihirim nasida hari ini Tuhani. Ala memang dipahami nasida bangso na pinili ni Jehovah do. Bangso na pinili ni Jehovah molodung sahat hari ini Tuhani na pinili naon di palua ma. Gabe selamat ma. Molodung sahat hari ini Tuhani akka musuni bangso na pinili naon sudah diselesai homa. Di patalu debatama. Alani ido saya makirim lu nasida itoro hari ini Tuhani. Ala dihilala nasida hari ini Tuhani ma sada dala di nasida haluaon jala hamatean di akka musuni nasida. Akamanginang tusima ro panurirang amos pabuahon dang songon na hinirim munai ari ni Tuhan nasaha Tuhamu dang songon na ni harap pemunai ari ni debata nalau saha Tuhamu daong anggo dihirip pamu sude akka musuh-musuhmuna na yang rasi pononna sasitong na dang musumunai hamudo. Aduh, ngeri do akamanginang. Seramat deh. Anggo dihirip pamu neng malua hamu sianak kamu sumunai sasitong na dang malua hamu. Itu bahena di ayat 10 lalu didok disi celakalah mereka yang menginginkan hari Tuhan. Apakah gunanya hari Tuhan itu bagimu? Hari itu kegelapan bukan terang. Anggo sasitong na arani Tuhani dia ka nama ngulahon lemoni rohani debata ari nama semarlas ni roha dwe. Sasitong na arani Tuhani di akan apa tuduhon haporsiaon na marhite hanguluon na si ganup ari ima ari yang paling dinantikan dwe. Anggo sasitong na arani Tuhani adalah hari yang paling ditunggu-tunggu bagi orang yang setia dan taat kepada Tuhan. Sudah kita membuat arani Tuhan atiak kainang. Arani Tuhan ima haroni debatan apa dua halihon. Disi marlas ni rohama akan aporsea. Disi marlas ni rohama na uduk jela taat setia tu debata. Alai partangi samai angguk-angguk mai di akka naso uduk tu debata, naso porsia tu debata. Muloro arani Tuhani. Marsogut jam 10 tepat. Buharuinan.
Anggo sonari alus nyopung ramot ngasiap. Nah to hari di inahan na ay songon na mabir dope amang mulu mate nina. Dan kita ay waduh tu surga do naing inna. Ya. Buharu tuh apalagi romuse inang nyonya Pak Pado tae. Nyonya gultom do berwak pahan iya di dok ay mudo ningot dosa ni haposon ni baba dang ay tuk suatu surga itu ngaran niba nina do nina napi nasaha ni opuramot napi nasaha ni nyonya gultom berwak pahan sasitong na natapasaha sudedui arena sida mewakili hita moloro arni Tuhani bohado marlasnya rohado hita manang mengangguk dober bersukacita do hita manang na angguk-angguk anggo bangso Israel na diturpukon dipabotohon panurirang Amos anggo harapamu na maluhamu daong marjea manasida ninna akan mangapian di ari ni Jehovah tung aha malabamuna siani haholomo do ari ni Jehovah dada hatiuron adong tulu elemen adong tulu hal na dicoba disoroti panurirang Amos taringo tu parngoluan ni bangso Israel di dokmei disi na parjolo aku membenci aku menghinakan perayaanmu. Aku tidak senang kepada perkumpulan rayamu. Huha gigi hodo biasan au mida akka ari rayamuna jaladang di halomoro aku akal hutamuna. Hari raya besar itu adalah sesuatu yang tidak boleh bangsa Israel lewatkan. Jalagodang do akka hari raya ugamo nasidak kamanginang. Ada hari raya Pondok Daun, ada hari raya Paskah, ada hari raya Pendamaian, dohot ada hari raya gok dope macam-macam na jala nasida dakia tading lahu mangulahoni kamanginang luar biasa do nasida semangat do nasida lahu mangulahoni wah ditiki mared de ditiki pasak puji-pujian ni ura-ura ni leher nai serana yang keluar nama butini alani semangat ni bana alai ahari dok debata marnida pamujian nasida perkumpulan nasida hu hagigihon biasan au mida akka ali rayamuna napa jolo napa duahon ai nang pedilehok kamu nang pedipelehok kamu tu au ayat 22 akka pelean sidutungon dohot pelean sipanganon dang lomoro hakku disi pelean hamolateon sian sipangan pinahamuna pamoyape dang parduliau disi korban bakaran, korban sajian, korban keselamatan. Saya tidak mau pandang. Persembahan adalah hal yang sentral di dalam ibadah bangsa Israel. Mau lu ngamar pungu nasida, ikon adong do persembahan nasida. Iko dipasak nasida doi. Jalan macam-macam persembahan-persembahan obar tuha porsion nasi dari hati hayat kamanginang. Di pasak nasi dia doi, bah luar biasa. Batung mantap bagak-bagak, belga-belga dong mesti di pasahat. Alai bahasa. Ahari dok debata. Di ayat 22, sungguh apabila kamu mempersembahkan kepadaku korban-korban bakaran, korban-korban sajianmu, aku tidak suka. Dan korban keselamatanmu berupa ternak yang tambun, aku tidak mau pandang. Di pasahat do pilihan nalai dan ulu debata majalo. Unang maju majalo, hola mamerang pe dan ulu debata. Iman apa dua hon? Napa tuluhon di ayat 20 tolu. Paholang masian au hagut turun ni akka edemo. Jaladang lomoro hani pinggolhu ubege suara ni sordammo. Dalam bahasa Indonesia, jauhkanlah daripadaku keramaian nyanyian-nyanyianmu. Lagu gambusmu tidak mau aku dengar. Aduh ya kamanginang. Pujian ditik ibadah ede musik.
Pujian, nyanyian, ede, musik adalah bagian yang tidak bisa dipisahkan daripada ibadah. Ikon adong doi. Atenang alai ahari dok debata tunasida padau hamu mai paholak kamu ma sian au haguturon ni akka ede munai. Dang gabe syukur hamu nak kamanginang ayak kana ding gado na dibahen bangsa Israeli. Na parjolo dakia taring nasida di akka parluhutan perkumpulan hari raya. Na paduahon dakia taring nasida di napasahaton akka pelean-pelean. Na patuluhon di paredeon nasida pe ara asugari adong kor di hati hai mantak-mantak do kor ni nasida. Pemusik na pera dang asal-asal dipersiap pon jauh-jauh hari. Bah, ayeneng partangnya kita hari bulan naneng ro nina atau iku marpungu maju hita da song leader marpungu maju hita pemusik da marpungu maju hita asa denggad da bah asa ture da bah raso ni dona sida benar-benar bersiap dengan serius untuk mempersiapkan ibadah itu. Luar biasa orang nasida dinatului alai tarsonggok doi ba huha gigi hodo dang olu au majalo dakola majalo mamereng pedang olu au padau hamu sia nawa musik munai padau hamu sia nawa kedede munai ninna nadingga donyan agama donyan ritus donyan nabinahen nasida alai dang dihalau mo debata ahadu mabain oddo naga besukun ahadu mabain ubahen dang olu debata marnida di ayat 24 jadi margiling-giling masongon aik uhumi jala hati goran songo sungai naso olo marsik tetapi biarlah keadilan bergulung-gulung seperti air dan kebenaran seperti sungai yang selalu mengalir. Boido dapat orhat takamanginang na parjolo nakin pasidik kamu mai alai di johom muse biarlah keadilan dan kebenaran bergulung-gulung seperti air dan seperti sungai yang selalu mengalir. Buasa di padau hamu sianau isude dang olo amerangi alai omma berek kamu keadilan kebenaran i masih patu paumona buasa di dokor debata songoni ala memang dang adong be di patu panaside di tonga-tongani bangsoi mulut aja di ayat pasal 2 akamanginang pasal 2 ayat onom didok disi songonodo hatani Jehovah alani tolu pangalausion ni Israel jala alani opat dang pasurutokku ala digadis son nasida partigor i tu perak dohot napogos i alani sipatu sapasang. Jadi nama sadisi ngadi gadis nasida akka partigor holan alani perak. Artinya yang benar menjadi salah, yang salah menjadi benar, alani perak. Nah lebih mengerikan lagi, ngadi jual nasida akanapogos namekmet, boido sanggup nasida majual akanapogos do namekmet alani sepasang sepatu kasut. Badia mah, dan dong luar biasa ya kamanginang, jahat itu tuh. Hola sapasang, sada berarti dangang bikadila di sini. Napa dua hon di ayat pitu nasida akka nama kawason orbuk nitanui ape tu ulu ni halak napogos. Bisa ditampilkan ayat 7 bahasa Indonesia. Mereka menginjak-injak kepala orang lemah ke dalam debu dan membelokkan jalan orang sengsara. Anak dan ayah pergi menjamah seorang perempuan muda sehingga melanggar kekudusan namaku. Oma nama sadisi. Mereka menginjak-injak kepala orang lemah di bait debu, membelokkan jalan orang yang sengsara. Narumo tindak yang sengsara.
narumoan, tindakan asusila sudah hal yang biasa ketika itu. Alani kemakmuran naik. Disima itu hama-hamu saya beribadah dia keperluhutamuna. Itu hama-hamu pasahat topeliamuna. Itu hama-hamu songona tutu sitong badia ditiki marede. HP tong do diulahok kamu aka ketidakadilan, tong do diulahok kamu aka tindakan-tindakan amoral doklan akan asing pada hamu maisianau. Molo dihirip pamu arni Tuhani gabe halua muna anggoi penghakiman madihamu. Nang ido nang pinasahana. Di ayat na mangihut akamanginang tung adong ma akapelean si potongon doho si pangano di pasahat tamu tuau di halongonan saliling 40 tahun hamu ali akapinopar ni Israel atong usungomuna maudung-udung ni raja muna rodi ojahan ni gana-gana muna tole bina bitang ni debata muna akan nabinahemuna di hamu. Ini mau mengatakan bahwasannya selama di padang gurun juga sesungguhnya mereka tidak dengan setia memuji Tuhan, mengikut Tuhan. Tong do disobana sidak ka gana-ganan. Idu benar idu nakid desi akapatung nabinahem muna di hamu. Sehingga mereka tidak begitu setia. Tong donyan nasida marminggu. Tong donyan nasida pertanyaan. Tong do di pasah peleani. Ale tong do di pasahat peliat tusan, tong do adong berhala-berhala asing, nagabi parsobau di bana. Akamanginang berhala bukan hanya patung, bukan hanya lau mabain pelean tu hau nabal gadak songoni be berhala. Noain. Berhala adalah apapun yang ada di dalam hidupmu ketika perhatianmu, fokusmu benar-benar seluruhnya ke sana. Sehingga kalau itu tidak diperoleh, hidupnya merasa hancur. AHP, jabatan P, hamorau P, penerimaan orang P, penghormatan orang P, doklan akana asing, molo nagabe dang dapok tai gabe hancur pakilalata ngaberhalai di kita. Kecantikan pe, ketampanan pe, molo contohna alani magoi dang dapok tai gabe hancur pakai lalata ngaberhalai. Pokoknya apapun di dalam kehidupan kita yang bila mana seluruh kehidupan kita tumpah ke sana semuanya. Dan bila kita tidak memilikinya atau memenuhinya, kita merasa tidak ada artinya lagi, itu adalah berhala. Nasarong dison naposo, orang namusi son naposo nih. Ya. Muladong son naposo. Biasanya muladok alek na diputuson, aduh aku nggak bisa hidup tanpamu itu rin aduh. Dangi akamanginang Bahidu-hiduin na songoninya deto kalain ang tiki. Iya kan? Songoninya deto. Ternyata pacar juga bisa jadi berhala. Ay molo gabe, wah jangan tinggalkan saya. Aku nggak bisa hidup tanpamu, Dina. Sauti kinang da. Adong do sakamarhu tiki STT. Ibu ama di asrama. Mau di asrama kan nibo tuh sudah hana masa nih dongan niba di kamar. Jadi mar telepon mai bana. Nomor telepon ni bana tuh halek. Nah itu tuh punya pakai batal. Boleh tabayak kuninangkan itu tuh punya pakai batal bu maka tanya nenget. Mar badai mahorana sih tidak. Nggak di ujung tanduk behora hubungan non, ya kan? Nggak di ujung tanduk behubungan non, jadi dungi tarbegiau mak. Janganlah seperti ini sayang, Ina. Kenapa harus putus?
Aku nggak bisa hidup tanpamu. Indah ibana mai tahun 2000 tingkat opak mau isi tahun 2010 sada. Tahun 2010 sada dokon ibana aku nggak bisa hidup tanpamu. Natuari rapu padita pajupang dope hami. Bah, ay mangoli dope hon. Iya kan? Akamang inang gabi dapok roh aku mas ada kesimpulan. Ternyata ay putus dona sida. Tanpa pacar, ternyata manusia itu bisa hidup. Tanpa Tuhan, tidak. Dangi? Terbukti doi. Tahun 2010 sari do ibana HP natuari rapo padita pa Jepang do hame. Bah, ay sumar halek PHP ibana. Dang jadi agak itu asing do. Tong do mangulu ibana. Dapat kesimpulan ternyata tanpa pacar bisa hidup. Tapi tanpa Tuhan tidak bisa. Akamanginang oddo na pinasahat na diturpukon. Molo tajah di ayat 10 sia aharo didok disi. Hira songon halak nama porus maradopo singa gabe dijupak ko babiat ibana. Jaladong ro dijabu ibana gabe bangusad di tangan na tu dorpi HP di pargut ulok ibana. Bahasa Indonesia, mau bahasa Batak dapat rohamuna dinang. Bahasa Indonesia mak tajah asa murad tatusi. Seperti seorang yang lari terhadap singa, seekor beruang mendatangi dia. Ngamalu ibana singa, aleromu se beruang. Dan ketika ia sampai ke rumah, berarti malu ibana sian beruangi. Saat ibana tu jabu nggak ama biau nih ibana. Bertopang ibana, ibana tangan tu dindingi. Apa sosial pemotoan ibana, adong uluk di sini pargut ibana. Dang boy malua. Onma sada tu dosan tu bangsoi, pabua nasobui do malua hamu nanggo sada sian akka nani ulamunai. Tidak akan bisa. Tu dia pehamu ikut dapot. Malua hamu sahalion, malua hamu sahalion mungkin na berikutna bodoh pemuse malua. Alai ingok ma dang na boy malua hamu. Sajago-jago na mungkin ada banyak orang aihu hulahod do marminggu, hulahod do pertangyangan, hulahod do pelean, rajid do parkor do segala macam. Itu kemudian dibawa ke hadapan Tuhan semacam pembenaran. Dang boy, dang tuki paluahon di arni Tuhani. Takas do di Papua, tu bangso Israel dang boy paluahon nasida. Di patuduhon, malua sia singa ro beruang, malua sia beruang ro uluk. Itu mau mengatakan bahwasanya di hadapan Tuhan penghakiman itu tidak akan bisa kita hindarkan. Apalagi kita adalah orang yang tidak sempurna. Nagok dosa. Sudehi tapar dosa. Dangarong nama lua di sonang gosada. Molo marningot ngului. Dengya kainang lasai perdita ninna. Las itua ninna. Las ise eporus paus ninna. Dangarong nama lua inang gosada. Molo marningot ngulunay. Alani ido adong masada padita di tahun 1700 sekian di namardalan ibana di tongadalan di sada ladang tongo di halongonani tiba-tiba terro badai nama saya kencang dan adong bedalan nasida lau malua alam memang badayon masa kencakian ditatapi iba nama tunahumaliang akamanginang iberang iba nama sekeliling adong ma diberang di sisa ada batu itur marlojong memana tu si ala dihirim ibana molo mangusadeu tu batuon molo hutiok batui nang peroba dei au dang dihabak kobe selamat mau dina mardalan ibana masuk ternyata adong do celah-celah ni batui naboy gabesiat sada manang tolu halak jolma sahab may bana tu si
Masuk maibana di ide ibana wah luar biasa, badai meluluh lantahkan sudah. Luar biasa. Disi merenung maibana. Au swadong batuon ngamati aura ini bana. Batuon do tempat perlindungan dia ini bana. Yesaya 26 ayat 4, percayalah kepada Tuhan selama-lamanya, sebab Tuhan Allah adalah gunung batu yang kekal. Diingot ibanai, diciptakan ibana mas ada lagu batu karang yang teguh. Batu karang yang teguh, kau tempatku berteduh, karena dosaku berat dan kuasanya menyesak. Oh bersihkan diriku oleh darah lambungmu. Satu-satunya tempat perlindungan kita supaya aman dari hantaman dosa adalah Yesus, adalah salib. Mangasahon parminggo munai inang, mangasaho peliam munai, mangasaho paredio munai, dang boy malua hita syed dosai. Di penghakimani molo idon na pangasahon itorhatok do isodo inganamu neraka. Alai ala mangasaho Yesus Kristus songon batu karang yang teguh, ala mangasaho silang ni Kristus gabi taruli do hitadi haluaon. Ala nido akamang inang sasitongna molo ditaringoti benakis sude bangso Israel diula do marminggu diula pelean maret de pejago luar biasa. Alai tong jago lamang ulawan hajahaton semacam refleksi do itu hita marnida pardalan ngoluta marnida ngoluta sigano pari tapatu pado keadilan manang na pipik do hita marnida ketidakadilan ngataboto nasala ngataboto dang denggang ngataboto dosa alai paula so dibereng dang holip sian semarorong ni debata. Amin. Martang yang mahita.